Diputado Timoteo Silveri a presentá detayenan relashoná ku e partisipashon di Boneiru den e benidero Pony Caribbean Zone Tournament durante rueda di prensa ofisial na Hotel Corallium. Pa ya kaba e muchanan ke a mustra mustra nos te na Colombia aya di ki kaliber nan ta. Despues na California tambe nan a mustra nos kon nan sa di hunga e bala i representá Boneiru. Ta p'esei awe ta ku plaser mi ta sinta akinan pa sinta kara kara ku boso mirando dilanti na un aktividat grandi ku ta bai sosodé pa Boneiru ku ta bai tin un impakto hopi grandi no solamente pa e hóbennan ku ta bai partisipá den dje pero tambe pa e otro hóbennan ku ta mira e futuro den e deporte aki pa nan. Otro hóbennan tambe ku ta gusta e deporte aki por mira na boso e siman aki komo nan representante den e kompetensianan. E importansia di un proyekto asina aki pa nos komo gobièrnu di Boneiru ta hopi grandi, pasobra bo ta mira ku nos hóbennan ta salú i nan ta bon bezig. Nan ta salú, nan ta move i nan ta traha riba nan propio futuro. Ta p'esei mi tambe ke para ketu awe na gradisí Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneiru, Marianela, danki, i tambe na Kumar, danki, representando Pony League, danki pa e trabou ku boso a bin ta hasi pa esaki ta posibel na Boneiru kuminsando otro siman. Danki tambe na Fundashon Wegen Nummer Boneiru ku semper semper ora ku gobièrnu di Boneiru hinka skouder un banda nos sa ku di otro banda boso tambe a hinka skouder pa karga pa karga e komunidat aki e biaha aki den deporte pero tambe den kultura nos ta mira esei. Masha danki. E desaroyo di beisbòl na Boneiru último añanan aki sigur a bai man den man ku e desaroyo di nos hóbennan i nos muchanan ku nos ta mira klaramente ta dominá e téknika di e deporte, tin e amor pa e deporte, tin e pashon pa e deporte, tambe bo ta mira e goso ku nan ta hasi e deporte kuné. Boso sigui hasié ku e goso aki. Sigui disfrutá di lokual ku boso ta hasi. Pero e desaroyo aki a bai man den man ku invershonnan tambe riba vèltnan ku nos ta mira, por ehèmpel vèltnan ku ta bai wòrdu usá pa e kampionato aki ku ta e vèlt di Jossy Boekhoudt i di Amas, ta vèltnan ku kontinuamente via e departamento di deporte Edebon nos ta nos ta investiendo den deporte kanchanan aki pa tene nan na un nivel haltu. Tene nan na un nivel limpi i saludabel pa ora ku boso komo hóbennan deportistanan hasi uso di esaki, boso ta trahando na e desaroyo di boso bida. Ta importante den tipo di aktividatnan asina aki e kontribushon di nos komersio en general. No laga ta di dos banda so esaki ta wòrdu kargá, pero laga Boneiru ful ta karga esaki. Esaki ta algu ku ta bai tin impakto riba bida di muchanan i hóbennan pa un largu tempu. Ta p'esei mi ke tòg yama n'e momentu aki na e komèrsio di Boneiru tòg pa wak kiko bo tambe por hasi pa kontribuí n'e futuro di nos hóbennan. Presidente di e Federashon di Sòftbòl i Beisbòl Boneriano, señora Marionela Josefia, a ekspresá su satisfakshon pa e echo ku e federashon por a forma parti di e proseso di organisashon di evento deportivo aktual na Boneiru. Di parti di Federashon Beisbòl Sòftbòl Boneriano nos ta hopi kontentu ku nos por forma parti di henter e i yuda koordiná henter e evento grandi aki pa Boneiru. E ta nifiká hopi pa nos. I tambe nos ta hopi kontentu kon nos ta mira e desaroyo. E ta duna nos mas smak i mas amor pa sigui tra. Tambe den mesun rosea mi kier a yama danki na gobièrnu di Boneiru, nos diputado tambe Indebon, e skouder ku nan a hinka bou di e evenemento aki. Tambe tur nos otro stakeholdersnan pa por hasi e evento aki posibel. Paso e ta nifiká hopi, e ta nifiká hopi foral pa tur e hóbennan ki mi ta mira hopi kara kontentu, felis i e kos di mas grandi ta ku nos por a logra forma dos selekshon. Dos selekshon ta nifiká ku kada un di e hóbennan aki ta haña chèns di demostrá nan mes. Nan por demostrá nan talentonan, ku nan a krea durante di añanan ku e edat chikitu asina aki ku nan tin. Por último, pasobra mi no sa papia hopi, por por último mi kier a elaborá riba un punto hopi importante, ta e safety di nos muchanan i komportashon di tantu nos hóbennan, mayornan ku ta bin wak wega, coachnan, umpire, tur hende na veld i rondó di veld. Esaki ta hopi hopi importante. Semper cuando keda corda cu nos ta e voorbeeld pa e hobennan aki. Pasobra e hobennan aki nan ta mira mayor, nan ta mira coach, anto mi ta mira poco coachnan cu ta traha duro, dus ta nifica laga bo ta un voorbeeld pa e hobennan. Esaki di parti di federacion mi ta druk bosnan op het hart pa hasi esaki i yuda nos pa kumpli ku e parti aki.